rau rooj teb no. Cas yuav kho kho lub siab ua luaj. Niaj hnub ntsis tuaj mus txaus ub txaus no, cas yuav nco nco yus tej puj neeg nrog luag tej chaw nyob ntuj tom qab. Tuaj nyob ib leeg ua neeg twb ze, tsuas nyiam mus seev nrog niam thiab txiv, nrog peb kwv tij nkauj muam txhua tus, nrog tus yus hlub nrog cov phooj ywg. Nej nyob qhov twg ua dab tsi lawm xwb, kuv tuaj nyob deb sab ntuj Amelikas, ua lub neej nyob tau zoo noj tau zoo hnav. Nplooj siab tseem xav tseem nco txog nej, cas yuav ncaim deb ua luaj li lawm. Tsuas sau daim ntawv los sib nug mog, tsuas hnov lo lus hauv daim kas fes, cas yuav ncaim deb ua luaj li lawm. Lub teb lub chaw tsis txawj tiav tuaj, cia li sib nrug leej nyob sab ntuj. Txoj kev sib hlub thiaj ncav tsis cuag, tsuas yog npau suav pom nej xwb os. Cas yuav ncaim deb ua luaj li lawm, lub teb lub chaw tsis txawj tiav tuaj, thiaj li sib nrug leej nyob sab ntuj. Txoj kev sib hlub thiaj ncav tsis cuag, tsuas yog npau suav pom nej lawm xwb. Puas yuav rov muaj ib zaug ntxiv lawm, kom peb sawv daws tau nyob ua ke. Qhov no, peb paub xyoo mob xyoo faus no kuj lam, Paub mas ua no mas ua rau qhov cog xwb. Qhov mas tias nws pes tsawg li. Mas xam mas nws kwv, qhov tseem mas nws tau tias peb twb yug. Tsib tiam los? Yog tsib tiam ces tsis yog 19 no, yog pem 18 mas tsis 5800 pes tsawg. Tsib tiam ib yam 18 thiab. Tas mas tas peb tiam. Peb cov no tiam plaub peb tseem nyob tsis tau los them koj tsis tas koj. Tas los peb tiam. Peb tiam los tas tiag no ho, cov tod nws tseem nyob los tsis tau teev tas no. Hauv tiam. Kuv hais tias yog nyob kuv txhob mob mob kuv txhob tuag peb zaug mas kuv mas mus tom tej tias mas luag yeej tsis paub kuv ces kuv mas hab tes tej niam txiv teev tau tab mas kuv teev mas tau tes ne. Cov uas khau tej txhob tuaj. Tub lag tub liag tuaj saib koj vaj koj tsev tag, tshom ncej zeb kav koj vaj, tshom ncej tsuas kav koj loog lawm mas peb muaj luag tias yim tsim sab hlawv rau koj lawm. Koj luag tias saib txog tub lag tub lig, mus ua noj nce toj kom tau noj, nqis hav kom tau haus. Luag tias kawm ntaub rau mab teb kom tau nom, kawm ntawv rau suav teb kom tau tswv. Kom luag tias tau tub lag tub lig, khwv tau noj tau haus, khwv tau nyiaj tau txiaj. Tub lag tub lig tias kawm ntaub kawm ntawv mus rau mab teb suav chaw kom luag tias txeeb luag nom, txeeb luag nom ua txeeb luag tswv yuav lawm. Hais rau koj ua yawg, koj peb tub lag tub lig, hnub no peb luag tias koj caj koj ces tub lag tub lig xeeb leej xeeb ntxwv. Luag tias koj caj koj ces muaj luag tias 30 yeej khaum hlawv rau koj ua yawg laus. Koj nthuav tes nthuav taw tuaj txais lawm, koj tuaj coj mus noj mus haus, coj mus siv mus yoos a, saib tub lag tub lig lawm. Hnub no koj caj koj ces tub lag tub lig, nqa yeej khaum ceeb khaum tuaj hlawv rau koj ua yawg laus. Mas koj tig ntsej los saib tig muag los ntsia tub lag tub lig, mus luag tias nyob lub teb chaws twg kom tias khwv los tau noj khwv los tau haus. Me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv rau mab teb suav chaw kom txawj kom tau, kom txeeb luag nom ua txeeb luag tswv yuav. Hnub no peb ua tub lag tub lig luag tias tuaj thov txog koj mas koj yawg laus, luag tias koj ho saib txog tub lag tub lig, saib txog koj caj koj ces luag tias 9000 10,000 tiam los yog koj tub lag tub lig mas koj saib txog huv tib si lawm, ntsia ntsoov lawm. Hnub no peb muab yeej khaum hlawv rau koj tub, koj yawg laus mas koj nthuav tes nthuav taw tuaj txais coj mus noj mus haus, coj mus luag tias muaj nug muaj nqis pauj nug pauj nqis tswv, muaj nug muaj nqis coj mus noj mus haus, coj mus ntsia ntsoov nco ntsoov tub lag tub lig muaj 9000 10,000 tiam tom qab. Hnub no peb tuaj cog ncej zeb kav koj vaj, cog ncej tsuas kav koj loog, mas koj nco ntsoov tub lag tub lig, ua noj ua haus ua noj nce toj, tau noj nqis hav tau haus lawm. Mas hais rau koj ua yawg laus koj tub lag tub lig luag tias qhov twg tsis paub koj ua yawg laus, luag tias qhia nce toj kom tau noj, qhia nqis hav kom tau haus lawm koj ua yawg laus lawm. Phim Yeeb teb chaws, Puas Hooj teb chaws, hnub no luag tias kuv tub lag tub lig, peb xeem Thoj cov tsoov luag tias tub lag tub lig, Nws tias ob peb phav peb tiam, luag tias hnub no peb tuaj saib peb yawg lub qua hleb qua ntxa nyob rau Yim Yeeb teb chaws, nyob rau Puav Hooj teb chaws no. Hu txog tias xeeb teb xeeb chaw xeeb txwv xeeb laug, mab txwm qiv laug mab txwm yiv laug, cuaj yim tiam tswv sawv daws tuaj. Kuv tub lag tub lis nqa nyiaj nqa txiaj tuaj koom nrog peb tus yawg laus sawv daws tuaj nrog koom, kuv muab nyiaj txiag ntiav txog sawv daws, sawv daws tuaj pov hwm pov yoom, tuaj nrog kuv yawg laus los tias pov hwm pov yoom kuv yawg laus, kom yawg laus los tias tsis muaj mob muaj nkeeg, sawv daws tshem mob tshem ntaj tshem mob tshem ntxiag huv tib si mus. Los tias kom kuv yawg laus los tias tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, tsis txhob muaj mob muaj phem muaj mob muaj nkeeg na. Mas tom qab los tias yawg laus ua tau noj, sawv daws yuav tau noj, yawg laus ua tau haus, sawv daws yuav tau haus lawm. Thov txog lub Yim Yeeb teb chaws, Puav Hooj teb chaws li xeeb txwv xeeb laug xeeb teb xeeb chaw, cuaj tiam nom yim tiam tswv los tias looj tsheej tim mem looj tsheej pov meem a. Hnub no kuv tub lag tub liag nqa los tias 20 yeej khaum ceeb khaum tuaj hlawv txog sawv daws, nqa tes ncuv rau sawv daws tuaj lees tuaj nyiaj txiag sab ntawd mas sawv daws tuaj pov hwm pov yoom lauj. Hnub twg luag tias Vaj Tsab xeem Yim Tsab Nruab xeem Hu, luag siab tsis tiaj plawv tsis tus, luag siv siab rau kuv ua yawg laus mas thov txog rau tuam cuab sawv daws nyob nruab ntug mas sawv daws pom mas sawv daws pab yawg laus rau lub tswv yim, pab yawg laus saib rau cov uas siab tsis tiaj plawv tsis tus lim hiam rau kuv ua yawg laus mas sawv daws nyob nruab ntug, puav lub Yim Yeeb teb chaws Puav Hooj teb chaws li cuaj tiam nom yim tiam tswv los tias xeeb txwv xeeb laug xeeb teb xeeb chaw mas muaj tub lag tub liag muaj nyiaj txiag thov txog sawv daws mas sawv daws nqis lub daws tuaj txais nyiaj txiag mas nrog kuv saib kuv ua yawg laus lub vaj lub tsev no, sawv daws saib los tias leej twg los tias Vaj Tsab xeem Yim Tsab Nruab xeem Hu siab tsis tiaj plawv tsis tus mas yawg laus thov txog mas sawv daws pab yawg laus los tias tu yawg laus vaj tse, tu yawg laus los tias tog vaj tog tsev kom du diav du dais lawm. Sawv daws nrog saib yawg laus, yawg laus yuav tsum tau saib los tias xeeb leej xeeb ntxwv ob phab peb tiam lawm. Hlawv txog tias kuv tub lag tub lig tsuas paub hlawv xwb kuv tsis paub los tias txheeb rau tuam cuab sawv daws lawm. Sawv daws luag ntxhiav luag ntxhi tuaj txais nyiaj txais txiaj txais yeej khuam ceeb me tib si mas nrog saib nrog xyuas lawm. Tso koj yawg laus lawm, peb tub lag tub lig hlawv nyiaj hlawv txiaj tas, cog ntse zeb kav koj vaj, cog ntse tsuam kav koj loog tas, mas los tias koj mus nyob los tias ruaj ntseb swm zeb ruaj nreeg swm tsua lawm. Koj yuav saib tub lag tub lig tom ntej tom qab los ntawm xeeb teb xeeb chaw cuaj tiam nom yim tiam tswv sawv daws, sawv daws tuaj lees nyiaj lees txiaj tas mas nyias mus nyob nyias lim txwv teb lim txwv chaw. Hnub twg yawg laus muaj luag tias kev txom nyem kev tu siab yawg laus hu txog mas sawv daws tuaj pab yawg laus. Ua leej twg siab tsis tiaj plawv tsis tus los sawv daws tuaj nrog yawg laus pab lawm, mas ua tsaug sawv daws lawm. Los peb los ib kab qhov no. Cov nyab cov ntxhais los tom tom hub, cov poj niam los nyob li los no. Tau los. Ntawm lub zos Him Yeeb, hnub no hnub xiab 13, 2016, mas hu tag nrho cov kwv cov tij nyob rau txhua lub zos huv si xa khas, txua ntab ntoo sawv pas ntses pub laub, tub kwv tub tij tub lag tub lig sawv daws tau koom peb yawg Soob Nyuam ntxa nyob rau ntawm lub zos Him Yeeb. Mas ntawm yawg Soob Nyuam cov tub, tub hlob yawg Ntxoov Phiab, tus tub thib ob yawg Fav Txiab, tub thib peb yawg Txoov Tshob, tub thib plaub yawg Qhov Nkws. Cov tub xeeb leej xeeb ntxwv sawv daws tau koom peb yawg hnub no. Peb yawg Soob Nyuam los rau peb phaj no phaj thib tsib. Hnub no coj sawv daws tuaj saib tuaj xyuas kom paub hais tias peb yawg Suab lub ntxa nyob qhov no lawm, peb caj peb ces peb poj koob yawm txwv, peb pab peb pawg yog li no. Sau npe, tus hais kuv yog Nkaj Neeb, Thoj nyob tom Pub Laub. Peb poj koob yawm txwv thaum ub los teb chaws Suav los, yawg Khaiv nawb, yawg Khaiv laus mas nws tau plaub tus tub. Tus tub thib ib yog peb yawg Soob Nyuam, tus tub thib ob yog yawg Tsav Txhiaj, tub thib peb yog yawg Suav Tsab, tub thib plaub yog yawg Zoov Xyooj. Yawg Soob Nyuam cov tub xeeb leej xeeb ntxwv hnub no peb tuaj koom qhov no, tseem tshuav peb tug yawg cov tub kwv tub tij tuaj tsis tau qhov no, muab piav rau sawv daws paub hais tias Peb pog peb yawg thaum ub, yawg Khaiv Laus los teb chaws Suav los, yawg Lwm Kwv Twm mas los rau peb phaj no mas rau phaj. Nej taug kwv taug tij rau qhov twg los nej nug, nim no kev dab kev qhua ces ib leeg ua rau ib qho lawm, txawv lawm mus nram deb, tab sis poj koob yawm txwv, peb pog peb yawg, yawg Khaiv los teb chaws Kub Nyam Tsaj, yawg Soob Nyuam, yawg nim no Suav Tsab, yawg Tsav Txhiaj, yawg Zoov Xyooj, yawg Soob Nyuam xeeb ntxwv qhov no, yawg Suav Tsab mas tshuav Neej Vaj nyob Xa Khas, Tsuj Kaub lawv nyob Him Thoob, yawg Tsav Txhiaj mas tshuav yawg Npuag Xab, yawg Txoos Tuam, yawg Qhua Vwj cov nyob Him Kos Him Xuas, yawg Zoov Xyooj cov tub xeeb ntxwv, tshuav yawg Xaiv Teev nyob Tsua Ntab, tshuav yawg Hlaiv Vaj, yawg Lis nyob Kuj Swv, tshuav cov nyob Him Thoob los Tuam Teb. Kuv lus xaus li no kom kwv tij sawv daws paub peb caj peb ces poj koob yawm txwv thaum ub los xaus li no. Kawg no na, ua los sis zoo siab hnub no peb tuaj saib peb pog peb yawg lub quas vaj quas tsev ces kuj caw tag nrho kwv tij neej tsa cov nyob hauv lub zej lub zos ntawm lub zos Phim Yeeb no tuaj nrog peb saib thiab. Qhov no mas kuj los sis zoo siab nej cov ua kwv tij cov ua yawm yij dab laug cov txheeb cov ze nyob ntawm no los ho nrog peb saib, nrog peb koom qhov no ces peb los sis zoo siab ua tsaug ntau. Cov kwv tij neej tsa cov nyob qhov no los nej ho nrog peb saib xyuas, muaj qhov twg los ho pab peb xauj pab peb ua cas los ho qhia peb cov sawv daws na, ho ua tsaug nej cov yawm yij cov niam cov txiv sawv daws na. Ntawm zos Phim Yeeb no ces ua tsaug ntau coj ntawm peb yaum cov kwv cov tij cov neej cov tsav, yog ob peb xeem neeg cov coj noj coj ua, coj koom coj nrog peb saib xyuas peb yawg Soob Nyuam lub ntxa, ces cov hau thawj zeej npam koom av thiab coj nrog peb koom, nrog peb saib peb xyuas peb pog peb yawg. Ua tsaug ntau, tsis muaj lus, ua tsaug tag nrho. Tus li hais peb thaij no mas yog li hais cov uas tus tswv kom tuaj mus kho pog laus yawg no lub ntxa. Es sawv daws lwm hnub sawv daws ho ntxuav tau no ho ntaus tuaj rau tej me tub nyuam ho tau saib tias kwv tij txhua leej txhua qhov los tias tus no zoo no. Nyob puag tim Phim Yeeb. Kuv yog tus tub ntxawg. Koj tseem nyob toj pem ua ub tog pem, koj los nram liaj os, koj nyob pem ub zos pem toj siab hlub. Yog kuv yeej nyob pem xwb thaj los ntawd. Kuv tus tij laug yog tus tod. Ua tsi no, cas no. No yog Suab peb na. No Suab. Kuv twb tau tham txog li tej ko. Koj tsis paub. Lawv tuaj hais lawv tus phauj ntawm koj los ua peb txog koj niam. Thaum ub mas txoj kev no nws ib txwm peb mus na, lub ntxa na, lub ntxa ib mus txoj kev no peb tsis tau ne, kuv kiag tij ntxa mas ib hauv no txoj kev no mas ib txwm ib mus los, txoj kev no mas ib mus Kom paub tias kuv no xwb tsis paub Tej tus yuam kev haj tsis tsoo ne. Tej tus mus yuam kev haj tsis tsoo lub sab. Lub tsis ne, koj puas nyob zoo na? Yus ua tsev ntawm ko thiab kuv niam txiv lawv yeej qhia thiab thaum uas los ko yus yeej hnub laus ne. Tsis muaj ntxa li yom. Ko mas yeej tsis muaj ntxa. Thaum lawv cov laus los nyob peb los nyob peb txhua nus mas yeej mas lub pob zeb kiag tog. Lub pob zeb yeej nyob ntawm no peb Cov niam txiv yug mas nyob qhov no, txiv mas nej, cov niam txiv yug mas lawv nyob tid, nyob tid. Neb mus txog tav tav os. Neb mus tom puas hoj os? Twb yog tim no, tim no tim puag ntxawm lawv, tim no tim puag ntxawm lawv, lam lub vos hav ces los pem no, pem no. Loj koj txav lawm koj txav. Zaum no mob lub siab tshaj txhua zaus, ntshe zaj tsis dhau kuv muab kawg ntws ua ntshai, vim rau koj dag mob siab ua neeg pw ntsuav, poob lub kua muag tsis xav nrog luag ua neeg. Rau dag zaum no mob mob lub siab lub ntsws, lub kua muag ntws npaum twg los tsis zoo siab, vim rau koj ntxias lub siab thiaj li ua tsuv, tsoom yam tib neeg tuag tsis tu siab. Txwm koj kawg tiag, yog tiag rau ntsej koj dua, yuav muab koj tsuas mob mob, yuav xuas riam no, yuav rho kiag koj lub siab, tiam tsis tau ntxias lub siab mus ntxiv. Rau dag zaum no tu lub siab tsis txawj tag, txhua tsav txhua yam uas kuv ua zoo rau koj, ib co ua mob rau hauv lub siab lub plawv, cuag lub cub tawg chim rawv hauv kuv nruab siab. Koj pog laus, hnub no los ces peb tub lag tub lig tuaj saib koj vaj koj tsev los ces txhua tsav kav koj vaj, txhua tsav kav koj loog. Peb luag tias tub lag tub lig, xeeb leej xeeb ntxwv, tuaj los tau zeb luag tias kav txhua zeb txhua kav txhij, mas peb yuav hlawv luag tias tsib caug daim yeej khaum rau koj ua pog laus, koj nthuav tes nthuav taw tuaj txais, koj tuaj txais, luag tias coj mus muas noj muas nqis, muas noj muas haus, luag tias muaj nus muas haus. Koj yuav saib tub lag tub lig lawm, saib xeeb leej xeeb ntxwv, kom me tub me nyuam ua tis toj tus noj ua tes hav tau haus, me tub me nyuam tus dawb kawm ntawv, luag tias tau ua nom ua tau tswv ua. Luag tub luag kiv, mas kuv hlawv luag tias tsib caug daim yeej khaum rau koj pog laus, mas koj nco ntsoov luag tias saib tub lag tub lig, ua tis toj tus noj nqis hav tau haus, saib tub lag tub lig kawm ntawv kawm ntawv. Tom qab luag tias tub lag tub lig hlawv tsib caug daim yeej khaum rau koj pog laus lawm, koj nthuav tes nthuav taw tuaj txais mas muaj nus muaj nqis coj mus pauj nus pauj nqis, tsis muaj nus muaj nqis coj mus muas noj muas haus, saib tub lag tub lig lawm, hnub no tub lag tub lig. Tuaj saib koj vaj koj tsev mas hawv yeej pom, tsis cog yeej pom koj, mas koj saib tub lag tub lig lawm, coj mus los tias mus noj mus haus, saib tub lag tub lig tom ntej tom qab lawm. Los xov niag Xwb Lis niag Khiab Mis tej no peb sib nqa huv ces khoom ntau li ntau peb seem mus. Lawv mus tom no mus, lawv tsis nqa ntau xwb mob, lawv yuav ua cas. Piav lawm. Cov tub ces siab suav thiab yawg Qhua Yis, xeeb ntxwv nyob rau Pub Laub, no mas cov tub kwv tub tij nyob rau kuv Suav Xa Khas, rau Sawv, rau Ntab, rau Pas Ntses, kwv tij sawv daws phooj ywg tuaj koom, kuv piav rau sawv daws paub. Pog Nkaj Yaj los rau peb phaj no yog peb phaj neeg. Hais rau sawv daws paub, yog tus tham tus npe hu Nrab Nab Pub Laub. Thov kuv mus ua neeb, kuv twb mus muab poj ntxoog cog, kuv twb cog lub pob zeb tso, lub pob zeb tso ne. No li no mas Yog ib nkaus pob zeb ko rau peb, yog hais peb nyob no ces tom qab cheb ib ncig nyob nws qhov ko mas cia li. Cia wb txhob sib yuav zoo dua, cia wb ua nraug nraug xwb yuav, cia tsis nco sib nco. Mas peb tso tau. Mas peb yuav muaj luag tias 12 txwm sab lawv rau koj, koj ua yog laus, koj nrog qhov hwm qhov yog tias koj tub me nyuam, qhov hwm qhov yog tias tub me nyuam, 12 txwm sab peb tso tshua mas peb hlawv rau koj ua yog laus. Mas peb tub lag tub lim yuav muaj los tias ib puas daim yeej khoom rau koj yog laus lawm. Hlawv koj los tias nthuav tes nthuav taw tuaj txais coj mus tias muaj nus, txais muaj nus muaj nqis coj mus pauj nus pauj nqis, tsis muaj nus muaj nqis coj mus mus noj mus haus lawm lub teb. Los tias saib me tub lag tub lim, los tias kwv tij tau tus noj khwv tias hav tau haus, me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv rau nruab mab nruab suav, kom txog ntaub txog ntawv, los tias tau nrog luag ua nom ua tswv, tau nrog luag ua vaj ua hwv. Hais koj yog laus, koj nyob los tias tsis twb mob twb ntsaj tsis twb mob twb ntxhia rau tub lag tub lim lawm. Hnub no tub lag tub lim tuaj saib xyuas tuaj nrog koom los tias txog ntse zeb kav koj vaj txog ntse tsuas kav koj loo lawm mas koj los tias tsis txhob los tias tshem mob tshem ntsaj tshem mob tshem ntxhia tub lag tub lim mus lawm. Txhob twb mob twb ntsaj rau tub lag tub lim. Tom qab tub lag tub lim ua tau noj yuav vwm ua tau haus yuav lais koj yog laus lawm. Yim hlub ces yim dawb ntshe tsis txawj tshua. Cov kwv cov tij nyob toj tim ub toj tim no, hnub no yog hnub 13 lub hli 2 2016. Tag no yog kwv tij txheeb leej txheeb kwv nyob rau kuv Swv Xav Kha, Ntab, sawv laub qas tes, rau khoom no mas yog ib tug yawg thiab, thiab mas cov tub ces nom laus, tub mas yog tij pos, cov tub xeeb ntxwv kiag ces nyob rau zos Kuv Swv nyob rau Xav Kha, cov tub kwv tub tij rau khoom nyob rau ntawm kuv ncej zeb, qhov sab qab ke kaib khoom 4 mev los rau qhov pob zeb no mas thiab lub ntxa nyob rau qhov yawg Ntxoov Thiab mas los saib ntawm peb no plaub phaj, mas hnub no peb rau khoom peb phaj pos yawg lub vaj lub tsev lub ntxa, yawg Phooj Nyuam tus thib ib nyob rau pem roob, yawg Ntxoov Thiab tus thib ob, yawg Phooj Nyuam tus tub hlob. Pog Nkaj Yaj yog yawg tub ntawm tus nyab, peb phaj qhov yawg. Paub li no. Nej ib nyuag sawv ti rau tom seb tom ko na. Hlob Txoos, neb sawv kom ti zog tom no seb. Neb yam txav los tom ntawd es tom nej sau yij neb na. Tav tas thiaj li. Hlob Kiag koj sawv pem no mas. Mus mas. Tej mas sawv daws tsum ib zaj piav no mas, koj piav no sawv daws tsum seeb os. Peb cov kwv tij neej tsa nyob deb nyob ze, ntawm peb cov kwv tij nyob rau tsib lub zos rau lub zos mas twb puag thaum nim no kawg Fab Kis los txog ib zaug no, mas thiaj coj sawv daws tuaj xyuas peb pog peb yawg, pog kub yawg kub, pog suab yawg suab, lawv vaj lawv tsev, mas hnub no peb kuj coj sawv daws tuaj mus koom ncej zeb tuaj cog, sau muaj npe, sawv daws mus koom los rau no lawm. Mas hais rau saum cov neej cov tsav, cov hauv lub zej lub zos, cov kev txwj laus nyob hauv lub zos no, ces tag kis no peb kuj tuaj caw yaum nej ib txwm neeg, ib tug ob tug cov uas coj noj coj ua, txiv zej txiv zos, cov hauv koom nab, tsis muaj hauj lwm thiab koom tsis tau, tsis npaum, tuaj tus puav cov txiv neej, cov tug tuaj daim ziam, cov hauv los lawv kuj muaj hauj lwm tuaj, tuaj ntawm txooj los tsis npaum. Mas ua no, peb cov kwv cov tij, hnub no ces kuv kuj yog ua tus daim ziam, ua tus paub ub tej laus qhia, mas hnub no kuv thiaj yaum tag no cov kwv tij toj tim ub toj tim no tuaj mus xyuas lawv vaj lawv tsev, ncej zeb tuaj txhos, sau ua npe, qhia lawv kom lawv paub rau tub lag tub lim tom qab. Peb tuaj no mas peb tuaj ceeb toom rau cov li tias txiv zej txiv zos, thawj neeg coj noj coj ua, cov hauv zej hauv zos, peb tuaj ua ntxhwb ua ntxhov, tuaj his lim, kev noj kev haus, ib yam li yawm yij tswv tsev, niam tij niam tais, tuaj duab lim nej ua vaj ua tsev, tus yuav ua pas ntses, tus hais tias yuav ua liaj no los ho paub hais tias lawv tub xeeb leej xeeb ntxwv nyob rau txhua qhov chaw, lawv coj peb nrog saib nrog xyuas, mas ua pem toj ntawm hav tej thaj tsam no nej ho pab zam li no xwb. Zoo siab rau saum cov hlob Vam Yij Vam, Yij Txooj, Yij Laug Txawj, nej kuj muaj peb plaub tug plaub tsib tug no xwb. Cov peb yauv los maj nyob hauj lwm thiab ces kuj yuav tag npaum sawv daws. Ces zoo siab muaj dab tsi los cov muaj ib qhov chaw sawv daws haus ib tug ntxuag sawv daws txais xwb. Cov tsis haus kuj ib zoo nyiam xwb, zoo siab mas cov neej cov tsav lawm. Muaj dab tsi tsi los peb haus cawv zog es tshuav dab tsi los ib ntsis ib txawm los tso dab tsi los mam nkaum ib me ntsis mus xyoo me ntsis. Nyob txwm teb txwm chaw rau los teb chaws Vim Yeeb no, rau nej cov nom cov tswv los tias nyob rau teb chaws Vim Yeeb no, peb tuaj ces vim yog thaum ub cov laus ho muab tso tej pog tej yawg ho nyob ua li lawm. Tiam no cov xeeb ntxwv nws kuj tsis paub, tus paub los paub, tus tsis paub los tsis paub, mas peb thiaj li hnub no peb thiaj ho yaum tej me tub me nyuam yaum kwv yaum tij tim ub tim no sawv daws tuaj saib tuaj xyuas. Tab sis yog no ces li hais ua tsaug rau nej cov ntawm no, nej cov tsav cov nom cov hau nyob no. Li hais uas nej nyob nej teb nej chaw, tab tej siv thaum ub dej av cov laus ho nyob ua ntej, nyob li yog lub luag tias quav tsev nruab yaj ces lawm ces nws tas lawm, tab vim yog quav tsev nruab yeeb tej pog tej yawg lub hais tias lub quav tsev nruab yeeb lub toj ntxas nyob. Yog tshuav lawv ib ob tug tij ho tseem npam kuv tuaj no mas hnub no tsev xeem Thoj tias nyob toj tim ub tim no ob peb lub zos, kuj tuaj saib tej pog tej yawg pog koob yawg koob tej ua li hais lub vaj lub tsev, mas tsham no rau peb lub zos Vim Yeeb lawm. Peb cov no ces peb niam peb txiv yeej coj peb los nyob no, tej laus qua hleb qua ntxa peb puav leej paub tas pom tas, tab hnub no yav tod mas nws tseem muaj ntau tus thiab ntau tub tau kiv coob, ib yam li yawm txiv thiab dab laug lawv hais dhau mas tseem npam niam tag nrho peb cov kwv tij Hmoob nim no nyob lub zos txhua txhua xeem, nyias yuav tsum hais nyias tub nyias kiv, yuav tsum hais nim no nyias kwv nyias tij nyias nkauj nyias muam. Ib yam li pom tas lawv dab laug thiab yawm txiv lawv hais na, dab tsi mas ua, tab mas lub qua hleb qua ntxa los mas thov zam txim txhob ua hais li, mas nyias yuav tsum hais nyias tub nyias kiv. Kaj ntug lwm hnub yog neej twg ho lawv cov neej cov tsav lawv tuaj kho tas lawm, tuaj cog tas lawm, neej twg ho ua li cov tsiaj hais muaj lub laj lim plab plaws ho muab fav thiab muab tshem, mas peb paub mas peb rau txim raws li uas txoj cai lub teb chaws rau, rau raws li uas nim no peb lub zej zog nim no txoj cai mus rau lub teb chaws rau mas hais rau niam txiv kwv tij neej tsa, hais rau nim no txhua peb lub zej zog no rau cov nyob uas tab tom ua li cov tsiaj hais ua noj ua haus nyob ntawm thaj tsam no ua li lawm. Thib ob mas hais no rau nej cov tsev xeem Thoj, cov dab laug cov niam tais yawm txiv, hnub no ces kuv kuj hloov pauv ntsej muag nyob ntawm lub zos Vim Yeeb. Ua li hais tej niam tej txiv kuj tsis tuaj tab kuv peb cov kwv cov tij peb kuj tuaj peb tug tab hloov ntsej muag ntawm lawv cov tij ua si. Hnub no nej cov ua neej ua tsav ua niam ua txiv nej kuj tuaj kho tej pog tej yawg, ua li hais lub vaj lub tsev, lub kua hleb kua ntxa ces peb ua kwv ua tij es peb ua neej ua tsav peb kuj pom zoo tshaj plaws. Hnub no nej kuj ua li hais coj xeeb leej xeeb ntxwv tus hlob tus yau tuaj kho, ces nej kuj ua ib pluag zaub pluag tshais rau peb sawv daws noj. Ces tsis pom qab hais lo twg kuj yog khoom koob hmoov rau nej tsev xeem Thoj toj tim ub tim no txhua lub zos. Ua li hais kom uas nim no tej laus nyob hauv yaj ceeb yeeb ceeb lawm, lawv tau zoo niam toj lawm los nej nyob saum yaj ceeb no nej xeeb leej xeeb ntxwv los sawv daws nrog tej ua nom loj hais li koob hmoov rau nej kom ib nqaj kom nto ntsis kom tsis muaj mob muaj nkeeg, es kom nyob thuv txiab thuv lam tag nrho nej tsev xeem Thoj es kom nyob dawb li dej huv li txhuv hais li xwb na mog.